Tinan barak ona komunidade iha postu Maukatar susar atu dezenvolve ekonomia família, tanba kondisaun estrada la di'ak. Maske Timor-Leste ukun an tinan 20 resin ona, maibé komunidade suku haat iha postu administrativu Maukatar seidauk sente benefísiu husi ukun an ne'e, tanba seidauk asesu estrada ho di'ak. Durante ne'e komunidade halo viajen ba Suai Vila ho transporte privadu hanesan motorizada, maibé balun ne'ebé transporte la iha obrigadu tenke la'o ain ho distánsia kilómetru 20, tanba transporte públiku susar atu halo movimentu ba postu refere. Tanba ne'e komunidade iha postu refere husu governu dasia atu tau netik preokupasaun ne'e iha konsiderasaun. Dala ruma udan maka aat ami la bá mai tanba bee halo be estrada sira-ne'e aat hotu mai dala ruma. Bailoro ne'e iha, kuandu udan ne'e nia la mai tanba dala ruma dalan kotu. Ne'ebé husu ba na'i-ulun sira atu ne'ebé bele tama tanba ami-nia estrada ne'e, atu ne'e ami bele la'o mai ho di'ak. Tanba ami dook hosi merkadu. Durante ne'e kareta sa'e mai, maibé ladún. Kondisaun ladún di'ak. Dala ruma la'o ain de'it, dala ruma oze, kareta la iha dala ruma. La iha atu bá iha ne'ebá. Ne'ebé ami la'o ain de'it bá iha ne'ebá. Kona-ba estrada ne'e preokupa. Estrada mós la di'ak, ne'ebé ami husu ba be Avó Nana tau matan mai ami. Hanesan hadi'a estrada, ne'ebé mak aat, moto-kuak sira-ne'e. Postu administrativu Maukatar iha suku haat mak hanesan suku Belkasak, Holpilat, Oges, no Matai, no aldeia hamutuk 22, ho uma-kain besik 5000, totál populasaun 6000 resin. Abraão Amaral, GMN.